Moko xinchal ta xsachb'al xwankil a'an, chan, xtz'aqob'resinkil b'an ru xinchal, chan. Ab'i taawub'i. Naraj naxye naq xtz'aqluk ru, chanchan ta naq nayo'la junaq li k'uula'al sa' li junkab'al. Ani xk'ab'a' li k'uula'al naq nayo'la b'eyal? Najk'am xq'oot xk'ab'a' li yuwa'b'ej ut najk'am xq'oot xk'ab'a' li na'b'ej. Ab'i. Wi xtink'a' ru xyuwa' na'ilok, ab'anan xkik'el li yuwa'b'ej b'eyal, xkik'el li na'b'ej. Kama'an a'in. Jo'kan naq sa' lex aj resurrección jo' xinye, yookex xkuyb'al leewara, b'anyox eere. Moko tz'eqok ta yookex, yookex xkuyb'al li rahilal pe' yaal. Kama' najye laj Domingo Savio wi ink'a' ninkuy li tiq cha, ma toja' ta chik tinkuy xik sa' li xb'alb'a pe' yaal. Ye. Jo'kan naq ink'a' xkawil eech'ool, usta yook aawara aran. Pero q'axtas re li Qaawa' li yookat xb'aanunkil. Lex li qana' wank paqpo xk'uula'al aran. Ay, nachal xwe. Ay, ay, junpaat ayi'. Pero us a'an. Us tz'aqal yookat pe yaal. Yab'a kama ninye re komon li tqach'inek'e chi jun chinkin re. Wan naq kama'ano ayi' cha junaq ninq'e kama'naqo kitichaq. A moko mas us ta chik naqak'e sa' wiib' ru. Jo'kan naq li mas nikin'oken wi' laa'in li jwal ninye sahil ch'oolejil cho'q eere li nekex'ok chaq sa' li iglees chi tz'aqonk. Ewer k'iho, anaqwan k'a' chik k'ihex, moko k'iho ta chik, ab'anan sa sa' qach'ool. Ma sa eech'ool chejunilex? B'antiox re li Qaawa', jo' laa'in ajwi' sa sa' inch'ool sa' eeyanq, yooko chi aatinak chirix rochoch li Qaawa', chan kiru naq rochoch li Yos, k'aru xyaalalil, b'ar nachal, b'ar nayo'la, jo' xinye, eb' li komon neke'xwotz li Santil Hu, neke'xwotz li na'leb' qe, chan kiru xyaalalil, k'aru xyaalalil li qapaab'aal, wan naq koolub', wan naq kootitz' sa', e mas keho, e maak'a' neke'raj li komon, e mas yaalal neke'tijok, e ink'a' xweek'a naq xe'k'ulunk. Pe'yaal? A'in li naqak'ul. E tzolb'il tij naqatijuni. I. A'in li jwal naqak'ul naq nach'i'aak li qe, kama' neke'xye li komon, chanchan li k'uula'al li tiq ru pe'ya. K'a' naq taw ru k'aru traj, naq yal li tu' naq kanab', taak'e xb'atz'uul naq kut chi naj pe'ya. Taak'e xwa, kut re kaxlan chaku. Taaloq' junaq xch'ina saa'us, junaq xkayeet chanko naqaye, tpej chaku, thiir sa' ch'och' chaku. Maak'a' naraj, taat'uyub' sa' riiqankil, tye'li roq sa' pe' tutz'ut'e ri sa', tik ya maak'a' naraj, chatiq ru pe' yaal. Eh, chatiq ru, chach'i'ch'i'i rix. Kab'al ke'xye taawil li cheek, mare chachiseeb' junaq riitz'in pe' yaal, ut maraj wan k'aru xril chaq sa' b'eek pe' yaal, wan k'aru ch'i'ch'i' nach'i'ch'i'in chaq re. Eh, yab'an naq ink'a' naq tawi ru nab'ej k'aru naq b'aan, naq poq'it chi ruq' xkomon chi naq k'e, potz'lok xlob' li k'uula'al, moko yoo ta xk'eeb'al reetal k'aru yoo xk'ulb'al. Jo'kan naq a'in na'leb' naqak'ul sa' qapaab'aal wi ink'a' xaqxooko, ab'anan wi xaqxooko, aran wanko pe' yaal. Yaal ajwi' kama' nak'ulmank. Jo'kan nak'ulmank kama'an li paab'ank. Jo'kan naq ninye eere chejunilex sa' li hoonal a'in, Yaal ajwi', tqil chi jun raqalaq raatin li Qaawa' sa' li Najter Chaq'rab', jo' chank ru xyaalalil, ut malaj jo' chank ru tqataw ru, malaj jo' chank ru taataw ru laa'at, chank ru naq tqataw ru naq k'aru xyaalalil, k'aru xki'il, k'aru xsahil, k'aru aj e, pe'yaal? Yooko chi aatinak chirix mayejak, yooko chi aatinak chirix kab'lak, yooko chi aatinak chirix rochoch li Yos, yooko chi aatinak chirix iglees, chanko re pe'ya? A'an a'an li yookex wi' chi ninq'ehik, ut chirix ajwi' cha xlemtz'unil li Qawa' Jesus oj k'ut pe'ya. K'aru neke'reek'a naq kiril junaq nalemtz'un laa'ex ma nekexpo'? Nokoosaho'? Wan jun q'anch'iich' wan li q'an q'an ch'ina'us na'ilok. K'aru naq maajun naq li saaj naqil wiski junaq infoot chiru. Como na'orin taakil pe'ya? Ila ila ruuchi qe li jalb'il ru xeere nalemtz'un sa' qe piche dewulak ta chiqu naqalemtz'un jo'kan naq qach'ikixe aran pe'ya? He? A'an li lemtz'unk, xch'ina'usal, xki'il, xsahil ut reek'ankil K'a'ru ki' a'an, k'a'ru sa'an, k'a'ru na'eek'asink a'an, porque a'an li nawulak chiqu pe'yaal. A'an li naqasik'i pe'yaal. Kama' ta naqawank uutz'u'ujik, ilomaq qanay warni, nalemtz'unk ru naq ajkut li luz pe'yaal. Moko yib' ti ru. Kama' naq qawa' Jesús naq ojk'ut rib' tz'aqal ok'utun tz'aqal lix ch'ool chank ru oreek'a tz'aqal lix tzolom laj Pedro pe yaal tz'aqal oeek'an re. Siempre taawil li Santil Hu ani xb'een napatz'ok a' li apóstol San Pedro. Chik naq b'aanuhatq re k'aru naxye li Qawa' Jesús ink'e qiwe chan naq ok osob'eje' chi ha' ok ch'ina xch'ool pe yaal. Yal xtzolom li Qawa' Jesús moko truuq ta najtaq'eeti raj k'aru tb'aan li Jesús, yab'an moko truhanq ta pe yaal. K'eeb'il ajwi' re moko tik ta ink'a', och'otokje' ixik, ojseetu jun ixik nokopo' naq exchap Qawa' Jesús. Ee, ojb'aanu tz'aqal o'ok chi yalok taatruuq aye. Ma ya'uq tib'ojk'e ch'iich' ak tseetu jun ixik. Nat'amb'ak ta li xik naq ojtz'eq pe yaal. Ocha li Qawa' Jesús ojchap uk'iraak wi' li xik, porque li ani nakamsink rik'in ch'iich' a'an, rik'in ch'iich' ajwi' tkamsiiq, eh. Oxaqli aran. Pero kaw xpaab'aal pe yaal. Ut sa' xb'een okkanab'aal li qa-Iglesia Católica. Sa' b'een tink'ojob' lin Iglees xux re. Oreechani ajwi'. Ut yulixi kamq ajwi' nqwulak xhoonal. Moko tz'eqok ta, oj k'e ganar pe yaal, po jo'kan naq sant chanko re. Eh? Wi raj ink'a' ojwulak b'ar ki'ojwulak, moko sant ta raj pe yaal. Anchan naqaye, anchan tana laj b'atz'unel yookeb' chi pelotik, yookeb' chi pelotik. Li x'el chi uub'ej, campeón chankeb' re pe yaal. Kaw rib', kaw xmetz'ew, xkuy li jo'rahil pe yaal. Kama' a'an kixkuy. K'a'ut naq anye a'in? Sa' xk'ab'a' naq a'an li naqil, Qaawa', k'a'ut naq ink'a' tqayiib' oxib'aq ochoch aye'? Junaq cho'q aawe, junaq cho'q re laj Elías ut junaq cho'q re laj Moisés. Cha? Tzoro ye re naq ink'a' raj t-iloq tz'aqal keb'itzil taanoqoril. Kama' taanaye qe naq wan jun eclipse mex'ilok sa' choxa chanke'q qe. Kamino chi ilok naqaqab'i. Toj aran chi natehe' sa' ju chi ilok. Ut naq maak'a' niye qe, jar sut xoo'ilok sa' choxa. Maajun sut tokoo'ilok. Ut naq naqab'i naq moko us ta ilok aran, aran chi nokoo'ilok aran. Pe'yaal? Kama' nojk'ul a'an mat-ilok, aran chi ko'ok chi ilok. Kama' naqak'ul. K'a'ut sa' xk'ab'a' naq oril? Yab'an moko ojk'ut ta naq oril, orisi oxib' oxib' na'leb'. Oxib'aq raj li ochoch aye' cha. Pero moko naqnaw ta naq sa' xb'een wachiki kab'lanb'il li iglees pe'yaal. Eh, sa' xb'een kab'lanb'il wi raj ojye li Qawa' Jesús yatqaye chi kama' yal jun k'a'uxl. Yaal naq moko naq moko na'oksiman ta sa' li Santil Hu wi taraj. Moko naye' ta, yab'anan yal re tqataw ru laa'o jo' aj k'aleb'aal pe'yaal. Wi traj yook'ulub'aak, ah, usaq qapeer, qayiib'aq oxib'aq ochoch chux raj re. B'ar traj wi' wank rochoch a Yos aran? Pe'yaal? Ma traj wi' laj Elías, ma traj wi' laj Moisés, ma traj wi' Jesús. Ut toj aran ajwi' wanko anaqwank. Wanko sa' na'leb' a'an naq ink'a' naqataw ru, porque naq ojpa' li Qawa' Jesús re, ani naq kixye li tenamit? Wan neke'yook laa'at propeet, wan neke'yook naq laa'at laj Elías li wakliik chi yo'yo, wan neke'yook naq k'a' chik ru ani chik, naab'al neke'xye. Ut laa'ex ani naq kineeye chuxke wi' chire, ut naq ojsume li patz'om a'an, aran naye re, Sa' aab'een tink'ojob' lin iglees. Porque a'in naqak'ul ajwi' anaqwan. E chaab'il chik ixik le', tinxik ta sa' iglees le'. Mas kaw chi neke'xk'e aran. Kaw chi neke'b'ichank aran. Sa' kastiiy chi neke'b'ichank aran. Mas chaab'il chik aran. Ara chi tink'iraaq naq koo'ok pe'yaal. Eh, ma ta naqatay aj ch'a'ajkilal sa' sa' qa-iglees ak a'an naqaye. Tinxik tana, tinxik naqaweek'a laa'in. Wan neke'xtaw ru li komon. Wan naq naqa naqakech'atqe' li qapaayr, ma ta chik qapaayr xkomon nikuxk'e, chanko naq koo'ok pe'yaal. Kama'an ajwi' nak'ule' jo' xk'ul a'an divisionismo chankeb' re, jachink ib'. Wan nayehok naq le', wan nayehok naq le'. Ojk'ul re li San Pablo. Laa'in re laj Apolo, laa'in re laj Pablo. Chan ink'a' meejo' teerib', chan ink'a' ink'a' ink'a', chan moko kama'an ta, chan. Xyiib'a chaq xruutz'u'j, xruutz'u'jihatq ru, ink'a' moko us ta, moko laa'o ta, yawinqo laa'o, moko qak'ulub' ta chink'a'. A'an a'in li naqak'ul ajwi' anaqwan. Jo'kan naq qak'e sa' qach'ool b'ar wanko, aniho. Ma yal jun tib'i qakomon anaqwan qachaj qachaj katoolil, yab'a teekuy linpaaltil rik'in li aatin tinye. Moko yal jun ta qachaj katoolil, yal tiqwankipank xk'ulunk, xchunchu, x'ab'ink, xtz'eq xjalam u. Anaqwan xinpaab' li Yos, wisi li pech'b'il yos, cha. Xmuq xjalam u, xt'anab' chi li che'. Xjil chi k'ax? Yaal. Moko yaal ta naq yayanaq yoomare chankat we. Wank xjalam u li krus sa' wochoch, xinpaab'aal lin tintz'eqtaana. Chan jun li komon. Wi ani aj Tomás traj tril titpaab', naru nikinrula'ani chaq sa' wochoch tink'ut chiru. Aran, kama'aninkil a'in, a'in naqak'ul naq ink'a' naqataw ru b'ar wanko. Ink'a' naqataw ru patz'ok. Wi maajun sut xatyaab'ak sa' altar, toj sa' jalan chik iglees toxatyaab'aq. Wi ink'a', toj sa' yajel chi toxatyaab'aq. A'an a'in xyaalalil rochoch Dios. A'an a'in xyaalalil xtawb'al li ru. K'aru tz'aqal nokooraatinak wi'? K'aru tz'aqal najk'ut chiqu? Ab'i chawab'e, qil chi junaq sa' li Najter Chaq'rab' pe'yaal. Sa' li Génesis, capítulo 28, versículo 17. Taaxiwaq naq kixye, Q'axal xiwajel li na'ajej a'an, a'an rochoch li Yos ut rokeb'aal li choxa, chan. A'an jun li matk' oj matk'e. Laj Jacob, jun sut chi tinye, taawab'i chi chaab'il. Taaxiwaq naq kixye, Q'axal xiwajel na'ajej a'in, a'an rochoch li Yos ut rokeb'aal li choxa, chan. B'ar wank rochoch a Yos? B'ar wank rochoch a Yos? B'ar wank? Ma nawanko wi' malaj ink'a'? A'an. Pero pe naqaye raj naq qach'ool? Hehe'. Pero el iglesia wanko wi'. Pero laa'o ajwi' iglees? Hehe'. Naqab'icha taakil. Laa'o tz'aqal sant iglees, laa'o xcha'al li Qaawa'. Chanko taakil. Ma nekeb'icha chi junil xan? Yemaq wab'iiq, jun, wiib', oxib'. Eso. Malex li iglees? Qak'ehaq junaq xsahil qach'ool wi tz'aqalat. Porque wank jun li b'ich sa' kaxlan aatin kama'an. Neke'rab'i, naqanaw, naqil, naqatzol. Chan naxye? Naqak'e jun jun x'artículo. Yo soy la iglesia, tú eres la iglesia. Yab'al li xqab'icha naq wank maak'a' xla. Naraj naxye xb'ichankil a'an, Yo soy iglesia, tú eres. A'an li xqab'icha. Laa'o tz'aqal santi, santa iglesia. Somos iglesia, moko naqaye ta, somos la iglesia. Malaj kama' xeye. Laa'o li iglees, ma chankex? K'a' laa'o tz'aqal santil iglees. Laa'o tz'aqal. Ab'a kama' xinye eere, qeek'a tz'aqal qib' aniho tz'aqal re li Qaawa'. Porque naq ye ajwi' li Santil Hu chirix li yumb'eetak, li ko'b'eetak, yab'a chirix qapaab'aal. Porque li Qawa' Jesús taak'in, laa'in li b'eelomej, chan. Jo'kan naq xe'rab'i, tz'aqat xuwaq tz'aqal naq kixye, chan. Q'axal xuwajel li na'ajej a'in, a'an rochoch li Yos, rokeb'aal li choxa, chan. K'aru yo li cheek naq yo xk'eeb'al xch'ool chi tijok? Ink'a' b'i' ak yooko chi ok sa' rokeb'aal li choxa? Hehe', naq tookamq moko ak jutz'b'aqo ta sa' choxa, pe'yaal? Jo'kan naq li Iglesia Católica naxye, wank li purgatorio ut li Seol. Pe'yaal? B'arwi' wank li ch'ajob'resiik, wank li saqob'resiik, b'arwi' t'ile'q chan kiru tz'aqal wanko, pe'yaal? Jo'kan naq a'in chan rokeb'aal li choxa, ok sa' choxa. Pe'yaal? Chanchan ta naq yookat chi xik kob'an, pe'yaal? Xatwulak sa' mare Walom pe' chankeb' re naq ahi' taak'ami. Ak b'ar yookat chi xik? Ok yooko kob'an wanko Walom. Porque ak ok yookat kob'an pe'yaal. Li nakatb'eek chi sek. Ma nekexb'eek arin. Ok yookat. Entonces b'ar yooko cho'k naq yooko chi sa' rochoch li Dios? Ok yooko sa' xb'ehil li choxa. Ma tqaye ta naq sa' xb'ehil b'alb'a yooko chi ok. Ma hob'ok tib'ixoochan? Ma kamsink tib'ixoochan? Pe'yaal? Ink'a'. Yaal ajwi'. Kama' ninye laa'in, chik xiikil naqa'el inch'ool xyeeb'al. On ye eere wertaakil. Laa'in mas xiikil xsahil inhob'al mas kach'inin chankin eere. Yab'an nanq'axtas re li Qaawa' li jo'k'ihal linhob'al. Eh? Wank li yookil maak ninye pero jun ajwi' taakib'aq traj chankin. Pero ink'a' neke'xk'e. Re raj te'ril naq ma tinkamq rik'in jun chi b'aq a'an, pe'yaal? Ninye re li Qaawa', Pues Qaawa', laa'at nakatnaw re. K'aru na'elaq ninye? Porque nachal ajwi' aj hob'ok ib' naq wanko sa' k'anjel. Yab'an yeemaq wi' lex qana', ma yos nato'nink nahob'ok malaj maa'us? Rik'in chik aj tza nachal. Wi laa'at ak jana nakathob'ok, rik'in maa'us nachal li hob'leb' nakakoksi, moko rik'in ta li Yos. Qak'oxlaq jun k'amokaq naq chunchuuko sa' rochoch a Yos. Rokeb'aal choxa naraj naq ye naq sant tz'aqal li rochoch li Yos. Ak ok yooko b'ar wi' tqasik' li sahilal ut laj kab'ej. Moko xextz'eqok ta chan qawa' Salvador Xereb'e. Li yookat chi okenk sa' li kosiin sa' li k'uub'ank iglees k'a' chik ru maji' chi k'anjelil ak ok yookat. Pero mich'inaak wi' chik aach'ool. Ah, pero lin toj aj maakin. Ehe, pero kim. Ma ara tab'i tookamq? Moko ara ta chi tookamq, k'a' chi naq naq tookamq aran, por lo menos elqo b'ayaq. Pe'yaal? Qayalaq qaq'e leex ajwi' wechwinqilal moko k'ihex ta chik. Yalomaq eeq'e mich'inaak eech'ool. Eh, chi laa'in ink'a' b'i taaka. Ka'ajwi' ta katchaab'ilex, k'eeqeb' wa xch'ool ak yookeb'. K'a' hombre, chalqo. Oksi chaq aawib' pe'yaal, kach'in naq too'ok chaq, yaalal qataw ru a'in b'ar wanko, k'iru aj e naq wanko sa' li iglesia. Porque wi neke'nek' k'aru naqak'ul, wi xqataw junaq ch'a'ajkilal, hay, pero toj arat ril. Ma yal jun tib'i qas qiitz'in naq wank xtaw xch'a'ajkilal, xko rik'in naq tuul x'ok chi tuulak? Ma rik'in Dios xalaan? Moko rik'in Dios. Porque li Santil Hu naxye qe, wi xpek'a chiru q'ahicha, k'e chi li jun chixket. Pero ma yatweek'a? Ma li naq yaqajtz'i naq yatweek'a naq tinkete'q? Chanko kichi naq koo'ok? A'in li k'oxla traj xxuwaq noqojye li xmatk' oril oreek'a tz'aqal chanchan jun oreek'asi tz'aqal li xch'ool naq a'an rokeb'aal li choxa. Naq koochal sa' rochoch li Dios. Ab'an naq jwal na'leb' k'iila sut ninch'olob' laa'in, li Dios waayi' sa' qach'ool ut li maa'us k'ochk'o chi k'atq pe'yaal. Li Dios waayi' sa' qak'a'uxleb'aal ut li maa'us k'ochk'o chi k'atq. K'a' raj ru taaye laa'at tihoon? Sutq'iik aawe sa' aawochoch. Ak xe'xwiq raj laawochoch naq tatwulaq. K'a' raj ru taaye hoon? Ayos Qaawa' xe'relq'a xsa' li wochoch ma chaq atmoon nakawiq'ib' aawib'. Hey, hob'ok. Hoon ta nakapatz' aana' naq ink'oxla laa'in, pe'yaal. Ak hob'ok, pe'yaal. Yalaq maqati chiqoq wi moko tzolb'il ay ak se'ya nokohob'ok. Nank'ul li we jo'kan naq anye. Pero nanaq sa inch'ool ayos moko us ta xinye chankin. Nanaq wi sa inch'ool pe'yaal. Moko us ta xinye Dios. Najultiko' ke, pe'yaal.